Hola, hola chicas, hoy es quincena y ya saben la despensa mensual que compro yo. Y ahorita les voy a mostrar todo lo que se compró con la tarjeta de vales de mi esposo. Miren chicas, así se ve la despensa mensual. Traigo de todo un poco. Aquí está. Y vamos a empezar de este lado que es cocina. Aceite. 4 aceites. Mayonesa. Puré de tomate. Media crema. Mantequilla. Bueno, margarina. Crema. Una mermelada. Chiles. Y champiñones. Esto los ponemos juntos. Lentejas, porque quiero hacer lentejitas el fin de semana. ¿Por qué te llevas el yogur? No, ese es para mañana, para la escuelita. Frijoles, estos sí pongo a cocer frijoles, solo que estos los... Continuamos, chicas. Compré estos frijolitos, estaban en 10 pesos. Sí pongo a cocer frijoles, pero esto es por si se me acaban antes los frijoles, que luego ves que tardan en cocerse. Lentejas, porque queremos hacer lentejas. Compré este mole ya de almendras, ya crema, estas charolitas de queso, Buenos días, bello durmiente. 2 chorizos, queso amarillo, este Nesquik, Oye, ¿qué querías? cajeta, ¿Qué querías? caldo de pollo, Me mandaste un... oye. tortillas de harina, tortillas de maíz. Pues, Estaban o sea, sí les hablo, pero ahorita no les hablaba. en 12 pesos el paquetito. Medio kilo, ya compré 1 kilo. Este de café, miren. Estuvo bien el precio de este, creo que estaba en 90 pesos. Galletas de animalito. Es que no te escucho bien, que ya está bien. Porque mi esposo quiere galletas de animalito. Harina para hot cakes. Esta harina me gusta. Y 2 kilos de frijol. Tallarín. Compré 3 paquetitos. 2 cuadernos. Unas de hoja son blancos. Uno para mí y otro para Fabián. Una mallita de aguacates. Y también compramos lo que es el champú. Ese es de mi esposo. Este es mío. Cloro. El limpiador. Un estropajo para mi bebé. Estas fibras también están buenas. Yo antes las compraba. Estas, miren. Están buenas. Jabón para ropa. Y este es suavité, bueno, suavizante. No lo hemos usado, pero estaba en 30 pesos y es 1 litro 300. Entonces dice mi esposo, vamos a comprarlo para calarlo. Y así se ve todo. Toda esta es una despensa mensual. Por mes, pues ya por mes. No, más de un mes compro los champús. El champú me dura más de un mes. El jabón sí lo que dura un mes. Esto sí me dura un mes. El aceite es 1 por semana, todo el mes. O sea, prácticamente aquí es lo de un mes. Compré 2 de frijol porque en mi alacena tengo otros 2 de frijol. Pongo a cocer uno por semana. Entonces prácticamente todo esto es mi despensa mensual. Dile, yo ya no hago eso. Yo ya no hago eso. Bueno, 1, 2, 3. Estas son las mañanitas que cantaba Rey David. Hoy por ser
cántale. Despierta, tata, despierta. Mira que ya amaneció. Ya los pajarillos cantan, la luna ya se metió. Tan, tan. ¡Bravo! Una, dos. Mordida. En mi cumpleaños no le vas a morder a mi ¿Quieres poner otra caja para que juegues? ¿Quieres poner las chicas? ¿Las chicas? Bien, mi lavadora. Mi lavadora. Ay, ¿quién está? Hazte para acá, deja el banco. Está enseñando. Muéstrales a Bobby. Diles, miren chicas, Bobby. Miren chicas, a Bobby. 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 Hola. Dile mi mascota. Bobby. Chicas, les presento a Bobby. No nos vayamos. Ay, chica, hazte para acá. Hola, hola chicas, bienvenidas a un nuevo video. Hoy vamos a limpiar nuevamente el patio. No lo limpio todos los días, claro, pero en este día sí lo vamos a limpiar porque ya hay bastantes hojitas del árbol de mango que hay. Y hay basurita. Y como ya tenemos a nuestra mascota, Bobby. Bobby. Como ya tenemos a nuestra nueva mascota, tenemos que tratar de tener limpio el patio porque mi bebé sale a jugar y el perro también anda ahí. Y hay bastantes hojitas. Entonces, acabo de llegar del mercado y fui a comprar un paquete de bolsas. ¡Au! Acabo de ir a comprar un paquete de bolsas negras de la Jumbo para limpiar todo el patio y recoger toda la basura porque hoy es martes y hoy pasa la basura. Así que les voy a mostrar cómo está el patio en general y después les voy a grabar el después de cómo queda porque no traigo mucha pila. Según yo dejé cargando el teléfono, pero no cargo nada. Así que les muestro cómo está y ya después cómo quedó limpio. Bien. Bobby.
Miren, así está el patio. Mi mini jardín ya está horrible también. Tengo que arreglarlo de nuevo. Acá está todo esto tirado. Aparte de que el perro saca zapatos y todo. Miren, todo eso es basura. Allá hay basura. Allá hay basura también. Todo esto es basura. Basura. Todo esto lo tengo que limpiar. Ay, no. Es un show. Pero bueno, chicas. Entonces, ahorita les vuelvo a grabar. No traigo nada de batería. Esta vez no me van a ver haciendo la limpieza del patio. Pero ya les grabé el antes. Y ahorita les muestro el después. Así que a darnos prisa. Porque ya es tarde. Lo bueno que mi esposo entra de noche y ahorita está dormido. Ahorita sirve que pongo a hacer la limpieza. Y ya más tarde pongo a hacer la comida. Entonces, sigan viendo el video. Ya pudo. Ya avanzamos. Avanzamos. ¿Y qué hora es? ¿Las 11 de la noche? Una, dos, ¿no? A ver cómo nos va. Ya no estoy ayudando en nada. Apoyo moral. Ahorita les sigo grabando, chicas. Hola, chicas, regresamos, son las 11:13 de la noche. Y así va el avance del mueble que va a ir abajo de la televisión. Esta es una esquina y allá está otra esquina. La verdad batalló mi esposo para saber cómo armarlo. Pero como dice él, ya una vez agarrando el modo ya es más fácil. Y ahorita les vuelvo a grabar cuando el mueble esté listo.
llevamos medio mueble. Bueno, lleva mi esposo. Medio mueble. Hola, hola chicas. Y así se ve la tele y el mueble que compramos para poner abajo de la tele. Ahorita volteo la cámara y les enseño cómo se ve. Miren chicas, así se ve la tele y el mueblecito. Y bueno chicas, esto ha sido todo por el video de hoy. Nos vemos en un próximo video. No se olviden de like, compartir y suscribirse. Bye bye.